Cak, lu jangan ngambek dulu dong, Cak. Lu kan kalau marah suka makan rumput, gue sebel. Ayah, cepet dong ya. Dia mau ya. Dia mau pacaran sama ayah nggak apa-apa. Buruan ya. Ayah, ayah buruan ayah. Ayo buruan. Ayah, buruan ayah. Buruan. Hei, hei. Jadi dia maunya apa Ayah, sebenarnya? Ayah. Ya. Dia mau. Yang penting bapak gua. Dia orangnya nggak ngerti. Eh, balik muda romannya nih. Iya, jadi kebetulan kita juga nggak punya banyak waktu nih, Pak. Father, father, father. This is kolor hijau. Lu pakai pikiran dong. Masa gua jadi pengantin pakai celana gini kan? Bapak ini bayar bayar 35. Sekarang bayar. Iya. Lama-lama tambah mahal gitu loh. Lu ngutang-ngutang 10 perak, 10 perak, 10 perak. Kapan lunasnya? Mana? Ya ini bapak gua. Pak, Yes. di biaya bayu bayu bay. No money. Pak, no money. No money? No have money. Bye bye bye. Oh, Bye bye si Ubay. Oke, can we get serious here? Oke, no problem. Iya, serius ya. Iya, oke. Jadi biar cepet, ini mana uangnya nih? Oh, money. Iya. Itu harus. Kalau money mah gampang. Oh iya, good. Jadi mana? Hah? Maksudnya, Bapak, kalau money itu ambil dompet, bukan ngendorin sarung. Ini ngendorin sarung mau buka terus mau ngambil yang di belakang. Eh, ternyata money-nya ada di depan ini. Oh, Pak, jadi disimpan. duitnya kan 35.000 ribu. Oke. Dia kurang berapa? 34.500. Iya, 34.500. Dia nyicil udah seminggu tuh. Jauh amat baru bayar gope gua. Iya. Utang dong. Cak, sini, Cak, Cak. Iya, gimana jadi? Eh, malu jangan ditenteng-tenteng. Pendekatan, bentar, bentar. Eh, lu Bukan, gua ngasih tahu. berapa berapa? Mau berapa? Buset. Enggak ini, Mang. Bapak gua kan duda. Emak gua kan gara-gara betulin listrik kena petir. Ini sih gua minta tolong kali-kali gitu. Kira-kira lu mau nggak nerimain bapak gua? Eh, lu apaan? Gua minta bayarin ini. Maksud gua kalau bapak gua lagi dikomporin sama dia mau, ntar kita bisa beli langsung 10. What is wrong with you, man? Ya, stranger, strong, strong. Pokoknya begini aja. Lu pura-pura mau gitu bahwa lu demen sama bapak gua. Nanti tolong Pak Akri beliin baju biar 2 kodi, 5 kodi, 4 kodi. Ayo, ayo. Aduh. Buang. Nggak apa-apa. Eh, bapak gua mah lu manja-manja juga mati. Eh. Cepetan. Gimana nih? Ini cewek gue. Nggak bentaran This is aja. my girlfriend. Minta tolong. Please, please, please. Please, man. Man, please, please, man. Udah lu minta ngomong baik-baik Ah, sama minta bapak lu. ngomong Ya, baik-baik. minta maaf. Ayo, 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 Minta cepetan kita nggak punya duit, waktu banyak nih. Aduh. Ayah. Ayah ditanya sama papa. Eh. Ayo. Bencong gua rata, cong. Ayah. Ya. Dia bilang dia mau sama ayah. Uang bukan dia. Iya. Yang mana? Hah? Yang mana? Ini bayar ini, Security bayar, bayar ini. TPI. Ya. Aduh, lama banget ini ya. Banget, man. Dia mau sama ayah. Nggak apa-apa. Yang mana? Eh, lu bukan jualan. Gue minta ini duit. Iya, ntar dulu. Lu jualan cewek namanya. Eh, lu mau dikawinin sama bapak gua, lu mau lu. Ntar dulu, gua lagi ngerayu bapak gua. Oke. Cak, sini dong, Cak. Bantuin gua, Cak. Enggak. Cak, Cak, pangku dong bapak gua. Pangku. Aduh, kalau gini nggak mau nagih duit ya. Kalau gitu udah deh, terserah deh. Eh, enggak, Cak, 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 jangan marah dulu dong. Lu kan kalau marah suka Eh, piye toh, Pak? Wah, tadi Inggris nggak taunya bocah Purbalingga. Cak, lu jangan ngambek dulu dong, Cak. Lu kan kalau marah suka makan rumput, gue sebel. Ayah, cepet dong ya. Dia mau ya. Dia mau pacaran sama ayah nggak apa-apa. Buruan ya. Ayah, ayah buruan ayah. Ayo buruan, ayah buruan ayah. Buruan. Hei, hei. Jadi dia maunya apa Ayah, sebenarnya? ayah. Ya. Yang penting Ini apaan, men? Ini masalahnya gua kan lagi ngerayu dulu. Ayah buruan ya, ayah mah ah. Ayah, ayah. Turun, turun, turun. Ah, ayah mah. Saya lagi kan narik penumpang. Ini semakin lama nggak bayar, semakin mahal jadinya. Tuh, Iya makin nih. berbunga-bunga. Berapa, berapa? Kaos kos dipakai untuk kampanye, men. Berapa? Jangan sampai nanti saya besok datang ke sini minta 45.000. Nggak apa-apa, tiap hari kemari juga nggak apa-apa. Jadi kurangnya 34.500. Ada nggak duitnya? 34.500, Pak, Ah, mana? sekarang, Pak. Kamu munduran dong. Biar ini aja. Apa munduran apa? Aki-aki. Yuk, Wah, yuk. nggak bisa gitu lu, udah tua juga lu. Eh, itu bapak gua jangan dibilang udah tua lu. Biar gitu-gitu bapak gua jangan dibilang udah tua, ntar juga busuk sendiri. 34.500. Belanja sehari-hari segitu. Eh, beli kaos buat kaos. Iya, ini untuk kaos, untuk kostum bola. Genit benar bapak kalau buat cewek. Kembaliannya ambil. Buat anak Ambil. beban juga enggak. Ambil kembaliannya, Pak. Pak, saya mana, Pak? Kembaliannya berarti Saya lagi dong. Ya ambil aja. Saya masih, Pak ya. Oke, ayo, ayo. Ini, Pak, ya? Nih, kasih, kasih kaosnya. Ini nih buat lu ambil. Eh, thank you, man. Thank you. Thank you, man. Thank you, sir. Thank you, sir. Yo, Thank you, yo, yo. sir. Makasih ya. Thank you, sir. Ya. Lu keren. Dadah. Waduh. Romanya lagi seneng banget nih. Eh, dah gua mah tungguin di sono kagak ada lu. Gua mau bingung nyariin lu nggak pernah ketemu. Emang lu dari mana, Tompel? Lah, gua meni, gua kan nunggu lu di kantin ya. Lu mah kagak ada. Gua bingung. Kemarin lo Jumat gua tungguin di kantin. Eh nggak taunya nongol di kuburan. Eh, dah, lu mah bisa yang bercanda aja. Lu kemana aja gua cariin kagak ketemu. Nah, lu ngomong begitu cakep banget, muka lu kayak nisan. Eh, ini bapak lu, ini bapak lu. Iya bapak gua nih. Buju deh. Kaget banget emang bapak gua penampakan. Kagak penampak. Ih, gila duit lu banyak bener. Bagus bener itu. Di sebelah. Gua malah nggak kelihatan, Bejong. Gua begini. Gila ya. Duit lu banyak bener. Dapat tadi kaya, kaya. Yang bener lu. Gila bagus bener. Om, om. Om, romanya banyak duit nih, Om. Om. Saya. Iya, Om. Kenapa dia? Eh, dah. Om. Kok, kok. Situ kok, di situ kok. Apaan Di situ, di situ. Iya, udah gua udah ngeliat, Iya, udah oke, dari tadi ngeliat. Dah. Om. Temennya Akri ya? Iya, Om. Akri anak iya. Kenalin, Om. Kok mukanya ke sono? Lah, emang begini, Om. Bener, ya. Ya, Om mau bercanda aja kadang-kadang. Om. Boleh juga nih, Om. Temen-temen udah banyak duit gimana? Ayah, gara-gara dia belajar di kelas kan sekolah jadi dipugar. Kenapa, Bang? Karena posisinya nggak ngepas sama dia. Om, Ya. ah, Om banyak duit. Beli mobil, Om, biar drivernya Eko, Om. Sok tahu banget lu. Ah, naik ke midi aja muntah lu. Bawa mobil. Nih, bawa mobil, Om. Be, Om percaya sama Eko deh. Bawa motor 4 kali nabrak, Om. Motor, motor, Om, motor, Om, motor. Kalau mobil enggak. Kalau itu. mobil mah enggak, dia paling kecemplung. Enggak. Om Pergi ke bercanda sekolah nih aja, ya. Om. Sama dia pergi ke sekolah nyampe nya ke Empang. Eh namanya Yang mana? Yang itu? Bukan empang kali lagi. Aja. Namanya siapa? Saya Eko, Om. Oh, satu iya. kelas. Siapa, Om? Si sama Akri. Om jangan nuduh dong, Om. Oh, lain Eh, kelasnya. bukannya nuduh, itu Kok, nanya bapak Kita gua. nggak bahas kok Iya. buat kaos-kaos itu. Ah, gini. Kalau ngomong bawaannya marah aja lu, bawaan mata kali ya. Nah, apa kita mau nagih? Iya. Dia bayar banyak banget kok. Nah, tuh, Pan. Om, gini, Om. Saya kebetulan kan bendahara, Om. Bendahara di keuangan, Om. Alam. Kenapa sih, Om? Ah, kita kan lagi punya tim sepak bola, Om. Mau main bola. Main bola, Om. Iya. Benar. Oke. Sama teman-temannya. Bener, Om. Terus ya. Om jangan keliling-keliling, Om. Saya biasanya ngomong tuh muka sama muka ini. Iya, jauh. ini juga bener, Om. Nah, saya bendahara keuangan nih, Om. Kalau masalah beli aja sih sebenarnya nggak ada masalah, Om. Iya. Nggak ada masalah, gila. Uang segitu aja buat saya. Nggak ada masalah. Cuma kan akan lebih afdolnya nih ya. Iya, iya, benar, Kalau benar. Om nambahin, Om. Ah, nambahin. Ceweknya kece-kece om. Oh, saya sebagai Dona Harunnya. Donatur ayah, donatur. Masa Dona Harun? Dona Harun. Dona Harun mah artinya dolar naik, harga nggak turun-turun om. Om, Donatur ayah. donatur. Ya. Ya. Duit tadi. Berapa? Ah, 10 tambah 20, 30, 40, 300, 300 ribu. 300 ribu, om. 300 ribu. Itu kecil. Oke om. Iya. Ada yang lebih gede lagi? Ayah, ayah ntar dijanjiin ayah. 500 ribu om. Oh iya 500. Maaf, maaf, Ceweknya salah. cakep-cakep, ceweknya cakep-cakep ya. Iya. Gini, Ada cewek, mukanya cakep tapi nggak ada kakinya. Kalau masalah beli ini, gue juga punya duit. Cuma kan kita perlu ada donatur. Iya. Ntar dulu gue hitung dulu duit gue. Oke, 100, 200, 300. Sini. Ya ini udah ke sini 500. Lu pegang 500. Cakep nih dia nih, bukan mata duitan namanya. 100, Itu sambil 200. miring Lu ntar gitu. jatuh gua 300, 400, 500. Nih, pegang. Pegang. Oh, Nggak ada iya. masalah. Nah, sekarang minta sama dia. Oke, oke. Om, saya udah ngasih 500, 500 om. Itu nggak ada masalah om. Sekarang. Kalau saya malah ada masalah. Gitu. Kenapa Pak? Masalahnya kenapa om? Donatur. Iya om. Iya. Sebentar, sebentar. Iya. Yang jadi kipernya siapa di tim bolanya? Jadi kiper tentunya saya om, kiper. Gimana kiper? Matanya kemana-mana kiper. Tapi luar biasa ya. Iya, luar biasa lah. Om jangan, om jangan menghina cacat saya om. Ayah, sini ayah. Ya, itu bola ya lagi dihantam teng, digini sama ting. Bola langsung jatuh ya. Nggak percaya. Pas kemarin dihajar emang. Gua kasih tahu bola dilempar nggak usah ditingin juga jatuh. Nggak usah lu terbang terus. Om. Iya. Oh iya masalah dana. Sebentar ya. Ya udah dong ya kasih ya. Begini. Iya nih, gimana nih Om? Terima kasih ya. Iya. Cuma lu datanya mau nggak jadi bini gue nih? Cak, sini dong, Cak. Nggak bentar, gue pinjam bentaran aja. Buat apa? Please, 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 please. Kalau pada dasarnya sih siap aja. Pada dasarnya sih siap. Bokap gue mau bantuin berapa aja, asal Caca mau jadi bini. Oke, saya siap deh gantiin, nggak apa-apa. Ya udah. Lu mau? Hah? Lu mau sekamar sama bapak gue mau lu? Yang penting kan kenikmatannya. Lu kagak ketawa aja. Ah, bencong, ah, bencong. Oke, sebentar. Ini kayaknya banyak duit ini. Kenapa om? Banyak duit kamu Oh, ya? duit sih masa duit gak ada masalah om. Kenapa om? Agak gua Tang ting Ya, tung ting ini tang untuk ting. kegiatan positif saya akan bantu. Iya. Ngapa sih itu begitu melulu ayah? Mau ngambil duit. Oh, saya pikir bulunya murang. Bulu kaki. Bulu kaki ayah kan banyak. Woi, woi. Loh kok ngapain sih? Nih, Woi. mau jadi Superman ayah. Bang Eko, Bang Eko. Ada Bang Eko nggak? Hah? Bang Eko. Sini, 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 sini. Mana? Kok cari ini adek lu ya? Lu kok? ngapain lagi kemari lagi? Aduh, Lu kenapa? duitnya banyak. Bang Eko mecahin celengan saya. Wah. Ini nih. Bilang lu lagi kemari, gua bilang sorean nanti datang.